Puilano chini Tripura era Tring bisi kwtalni joto ani Tiprasa dopha ni takhuk bukhuk tei ani sai okra chakra tei ani sai sak chwlai tei kusu jotono khakchangma tei bisi kwtalni wngwi chibai yapharo. Chwng jotono tini hai puila talhing eba December 22 salmari hinwi mano. Tei Kokborok bai chini mani kok bai hinkhe puila 14 130 bisi kwtal, tai puila talhing kokti sal mari. Tini hai sal belai chini bagwi kaisa khatungjaknai eba chwng nogo joto poribar eba nokni je family ni borok rok thansa khe chwng malai laiwi cha kaham nwng kaham chalaimani sal chwng obo hai khe chwng chini bisi kwtal no chwng lamjak sonani nango kha bai khuk bai tamni bagwi hinba chwng sio world wise o sara prithibi o obo hai khe tring eba bisi kwtal eba era no twiwi lekhajagwi tongnairok pura prithibi o se atta calendar eba atta lekhamung simi se recognize tongo. Obono chini bagwi kopal kaham je aswk sara prithibi kotorma o era lekha thani eba calendar wng thani eba chini hai dopha 184 jonani rajbongso ni thwi Tiprasa dopha ni lekhamung kokthai bai eba calendar chwngbo khopjagwi tongo soi number o. Chwng last porjaio boya. Chwng ek dui hinwi soi number o atta calendar eba lekhamung era khopjakmani bisingo chwng soi number o chwng chini dopha Tiprasa dopharokni bo kaisa khopjakmani obono chini bagwi belai khatungjaknai kok. Obo wngkha aswk thwng tongmani kok ya je aswk sara prithibi o bwswk dopha je bwswk desh je bang aboni bisingo joto atta calendar eba atta lekhamung khopjagwi chwng je chini dopha bo Tiprasa kaisa India ni kaisa chikonsa state ni Tiprasa rok, Tiprasa dopha, phiyaba world wise o bo record tongo je Tiprasa dopha 184 jona raja ni sason bai chwng twi duljagwi phaikha. Obo bo record tongo dui number o. Tini lekhamung jaga bo chwng atta aswk sara prithibi aswk kotorma o se chwng soi number o chwng lekhajak thani khopjago. Eba tring bisi kwtal eba bisi kwtal no rwgwi cherwi naikha khe chwng bo kaisa khopjago. Obo bwswk se kok kotor, obo bwswk se khatungjaknai. Phiyaba chwng nukha, tini hai jorao chini Tripura hasteo belai kheno kha dulaijak, belai kheno bwkha tongthokya wnglaijak, belai kheno kha bailaijak, belai kheno bwkha bising bisingo kaplaijak, muktwi phaijak, koinini wnglaijak eba pala chakmaya, bahai tamo khlai khe chwng je khakchangma manai eba kaham wngnai, obono chwng pal maya wnglai tongmani jora, tini hai jora. Tei kaisa Delhi belai tongthokmani jora bo. Tamni bagwi hinba tini bai 1430 hajar bisi swkang. Chwng nugo laibumano chwng cherwi naikha hwnkhe 590 AD o chini Tripura ni Maharaja 118 number raja bo Ottiringno chengwi kwlangmani eba saklaiwi eba bini court fee-o swiwi eba bo declaration khlai kwlangmani chwng nugo. Bono Jurjapha chini Maharaja bini bumung, bono Hamtorpha bo hino, Himti bo hino. Bo 590 AD o Tring bisi kwtal chini Tripura era no twi chwng history laibuma o chwng Rajmala rogo naikhe chwng srai srai nugo. Aboni bagwi belai khatungjaknai chwng jotono sina nango. Phiyaba o kaisa dhormoni ya, kaisa jatini bagwi ya, kaisa sentiment ni bagwi ya. Omo wngkha kaisa Tripura state no twiwi agi Maharaja rok borok struggle khlaimani yagulo je Sadin Tripura hinwi borok je juddo khai kwbangma struggle khai borok achievement khai mankha, o salno rwgwino tini 1430 bisi kwtal phai hapbaikha. Aboni bagwi chwng belai khatungjaknai. Tei kaisa khe chwng Tripura o agini hahai taklai bisio hohom dohom khe chwng bisi kwtalno yachagwi manliya, belai kha bailaijak khajani takhuk tei bukhuk song. Tei chwng nukha juda juda haste o tongnairok Tiprasa rokbo Tring bisi kwtalno nok nogo eba pal khai je jaga tongo mililaiwi yachaklaimani rok chwng nukha. Kwbangma Hyderabad, Delhi, Guwahati, Dehradun, Bangalore, Chennai, even Mumbai, Kolkata, Dimapur rogo chwng yachaklaimani nukha. Tripura hasteo haino joto jaga Tiprasa area o no chikon mikon khe chwng Tring bisi kwtalno yachaklaimani chwng nukha. State level takrai khlailiya hwnwi chini chwng obo bo chwng saimanjakha. Obono kha khamlaijak je chini bwkhani muchungtwi muchungma hai khe chwng tongthogwi chwng yachagwi manliya. Oboni bagwi kha baithai kwrwi, tamokhe bisi kwtal le chwng mankha. Bisi kwtalno chwng nogo bo yachagwi mano. Bishesh kore ma-pha takhuk bukhuk joto thansa khe chwng mui kaham, cha kaham nwnglaiwi kok baksa, kha baksa khe chwng tini hai jorao nogo simi phano hasi khusi khe mwnwilaiwi chwng takhuk bukhukno borom khlaidi, buma buphano borom khlaidi, kwkwi mwnaisongno borom khlaidi, kwkwi mwnaisongbo nijini sai kusugo nijini sai okrarokno borom khlaidi. Omo se joto se kotor kuk, ang kok kwchana muchungo. Phiyaba sajaknai kok khe obo se. Tamni bagwi tini hai jorao Tripura o mwnakjak. Chini aswk sal kotor salno Raja Maharaja rok Tripura Tripura era no swnam kwlangkha, struggle khaiwi Tripura tabuk state kaisa sinijagwi tong tongo. Phiyaba o laibumano se baksa baksa borok rok kogwi, baksa baksa borok rok a history no hunani bagwi se chaitoklai tongo. Kha khammani kok hwnkhe abo se. Buini borok to Tiprasa dophani borok rok ya, kubuini borok to nini culture, nini language, nini laibumano chajakya, aswk nwng jeswk thokjago, nwng jeswk chajago, aboswk chajaglak. Phiyaba nijini dophani borok rok, nijini dophani bisingo, nijini Tiprasa dophani bisingo se tabuk phano o jinis rokno accept khai maya. Tabuk phano aboni birodhi rok kok salai tongo. Tabuk phano chwng kaham khe sisukya wngwi tongo. Tabuk phano chwng laibumano kaham khe borom riya wnglai tonglaio. Obo se belai kha kammani kok. Obo se belai kha khamo. Obo se belai khe khao dukho nango. Hwnkhe nijini dophani borok se jodi obo hai wngwi tongkha khe, tei buini dophani borok to chwng siwi tongo. Sujwk mansinai, chance mansinai. Nono teibo chwgwi sungnani, nono teibo wa danani, uklok twi nono dum sanani, teibo jora mansinai. Abo chwng kaham khe sio. Belai kha kammani kok hwnkhe obo se, thinango chwng tei tamo wngno. Tabuk CAA eba Citizenship Amendment Act, puila o CAB, Citizenship Amendment Bill, tabuk Act wngwi thangkha. Phiyaba chwng nukha kwbangmano kasunani bagwi, abono kasunani bagwi protest khlailaimani chwng khebo khlailaikha. Phiyaba BJP government no kasui manliya. Tabuk chini thinang tamo wngno belai kirima singcha. Belai kirima singcha. Baksa ba uansugwi tongkha chwng komor sinai. Baksa ba uansugo chwng tabukbo kunu wngya kho. Baksa ba uansugwi tong chini dophani bisingo kunu effect wngya. Borok tong, norok hai leader rok, norok hai sikrwng rok, norok hai sikrwng rok, norok hai dophano phiyokna hinwi him tongnai rok. Naki norok sak sak thangnani bagwi simi da norok leader, montri, MLA chalai tonglai si, eba gonotontro o himlai tonglai si. Srai srai abo tei borok rokno phunugwi rinani nangliya. Ang bishes khe jara je politics leader hinwi himwi tongnai rok eba dophani bagwi samung khlainai hinwi himwi tongnai rok, kok rinai rok, kaming kaming o siya rokno, chini borok rokno chwng phiyoknai hinwi thokoknai rok. Tei borok rok norokno singnani tei baki tong sio hai da. Aboni bagwi ang sana muchungo takhuk tei bukhuk song. Tabuk le chwng komornani digi no chwng thanglai tongo. Kwbangma borok kha kaui tongo. Kwbangma borok tabukbo sai mantwtwi, sitwtwi siya hai khe kok saui tongo, himwi tongo. Tamni bagwi hwnkhe niji bohok kaisani bagwi eba reason wngwi mano nijini podni bagwi, eba reason wngwi mano rang puisani bagwi, eba tei kaisa reason wngwi mano nwng bui bai sikrijagwi da tong, nwng sak sak kiriwi da tong. Jotono sai nangkukmani point ang tin charta point samani bisingo obono norokni jotoni kotor kuk wngnai je norok kha kaui tongo, buini dophano chwng tei pailiya. O jaga ono including sikirijakmani eba sak sak kirimani, niji chwng tei fight khai borokno pailiya, buini dophani borokno pailiya hinwi sak sak failures wngmani. Tei abono rwgwino number 2 point, nijini, nije simino position o tong tong sinai, nije simino chair o nijini bohok baji khe no wngwi tong tong. Number 3, rang puisani lub. Number 4, dophano o somosto kisu bibhinno juda juda nini selfish personal naharmani no dophano thokogwi nwng chair o achugwi tongnani. A charta point ni bisingo norok kaisa bo khitai kwrwi. Bishes kore chini leader no ang sana muchungo. Tei ta thok sidi norok. Tei ta phemlok sidi norok chini dophano. Chwng hai siya rokno. Oboni sap, oboni pap, chwng to norok leader rokni bagwino chwng komor suknai, norok bo yokla. Ang kha khamo tini, norok bo yokla, phainai norok bo category o. Tabuk CAA pass wngwi jodi Tripura haste bo implement wngwi thangkha hwnkhe norok bo ha-o kwlainai. Norokni opposition norok mannani kha ta kadi takhuk tei bukhuk song. Ani kok ya thinangni kok nangnai. Khwnano nuknai. Tripura bo implement jodi CAA pass wngkha hwnkhe, khlaikha hwnkhe, bwswk tongmani norok tei 5 bosor chalana, 10 bosor chalana, hai nara tamnai, nini bwsa bwtwi tamnai. Nwng simi Shillong o jaga paimano, nwng simi Delhi jaga paimano. Tongano nwng simi. Nini 184 jona rajani bwsa chwng hinwi chwng je proud feel khai chwng joto kokthai brum brum sawi tongmani meaning tamo tongnai? Sudu kok sama bai simi wngla. A proud feel khaimani aboni nwng bo jaga bo existing no bwchajak, bo platform o bwchawi thangwi tongkha, kaham khe uansuk di. Chini bagwi to leader rokni bagwi chwng khoti wngnai no. Chini slai affected norokni leadership ni bagwi khoti wngnai. Aboni bagwi divide and rule policy ta khlai sidi takhuk tei bukhuk song. Tripura dopha chwng sachanani, thanchanani, 184 jona rajbongshoni bwsa chwng o sadin Tripurani, tini Tripura tiring, bisi kwtal era swnamani aboni phan no istemal khlai di. Chwng tabukbo thansa khe chwng samung tangkha khe, thansa chini leader rok kaisa ideology no twi khlai khe bebak no fight khe mano. Tangwi wngya nai ba? Tangwi khlai ya nai? Tangwi chini kok chwng khoroksa oppose khai khe tei khoroksa oppose khaiya, khoroksa accept khai khe tei khoroksa accept khaiya. Why? Tangwi? Sudu nini chair ni bagwi, sudu nini personal view ni bagwi, rang ni bagwi, por ni bagwi, bui bai sikirijakma bagwi, bang thangkha chwng tei pailiya hinwi kha thwiwi tongmani bagwi simi da? Kha thwiya khe nwng kha thangnai bachawi protest khlaikha hwnkhe, jodi nwng implement manwi thang hwnkhe, nini chaitokma jodi successful wngwi thang hwnkhe, nini ani bagwi joto dophani bagwi kaham wnglak da? Nwng tabuk nini sak saichungni bagwi simi uansugwi nwng samung khlaiwi tongkha hwnkhe, tongbo kwthwi, kunu kok to saino manliya. Manma bo bui je rimani abono chai tongkha. Aswk simi se bile koi bosor tongnai? Tamo lab wngnai? Kwthang tongbo kwthwi. Aboni bagwino sana muchungo. Puilano Samung khlai di, hai phano dopha komornani samung ta khlai di. Politics khlai di, hai phano dopha no sokormonani, dophani ha kwmanani, dophani rights kwmanani abo hai samung ta khlai di. Belai uanama singcha tini chini leader rok, chini dophani bagwi samung tangnai hinwi nongkhornai rok, norok bagwi belai uanao. Bobo hai bwkha chini. Buini dophano chwng tisamang, tisamang, chini sak hari nangkha, chini ha kwmakha, bebak kwmakha. Tabukbo chwng kha sinani jora kwrwi kho. Tabukbo de aswk kaham tei hamyano choose khai sinani jora, chini o jora bede chwng tabuk bachai maya kho. Phaidi takhuk tei bukhuk song, ek khlaiwi chwng tabuk le fight khai sile. Ek khlai tabuk le chini santhai, chini manthai tangwi chwng rijak ya hinwi chwng sanani jora sokpaikha. Chwng tei central government gonotontro o chwng tei gonotontroni lama o himwi chwng tei mwthangjak liya. Tamo khe chwng nukha, gonotontroni lama o himwi chwng tangwi chwng tini tei wngliya hinwi sana nangkha hwnkhe. Chwng nukha tini CAB pass khlaimani. Lok Sabha, Rajya Sabha pass wngkha. Tabuk romdi state o CAA no implement khainani hwnkhe tabuk processing tamo khlaina nangnai? Tripura ni Bidhan Sabha o teisa prostab wngnai, bill sopainai, abono karjo, abono samung khlainani bagwi salainai. Tabuk nini assembly, nini Tripura ni assembly o majority da tong. Gonotontro o to je majority bini kok, bono bini no rights, bo je samani abono bini ma khlainai. Kaham khe bujidi, takhuk tei bukhuk song. Gonotontro o jesa implement khainani, jesa samung khlainani, je borok majority bini kok no phnangjaknai. Nwng aro jeswk phano chirikhok sai tongdi, jeswk phano andolon khai tongdi, kuno phol kwrwi. Phiya ba abono twi salaijaknai, aswk simi. Hai phano implement khlaijaknai no khlaijaknai. Implement khlaiwi nwng bai khe baire nokhorwi compromise ni kok sanai. Bahai khe khlai khe chano, norokno teisa safety nai, homo nai, biscuit charinai, cha khaninai, homo khaninai, aswk simi si. Kintu implement wngnai. Nwng 60 ta seat o tabuk Tripura ni condition o 60 ta seat o 20 ta seat se kok no kok. BJP ni MLA, IPFT ni MLA, Ganamukti Porishod ni MLA khobwi 20 jona no oppose khlaikha, Tiprasa je tongmani no oppose khlaikha. Hai phano bill pass wngnai, tang khe borok majority tongo. Gonotontro ni raida no obo. Bujidi. Aboni bagwi ang gonotontro bai nwng tei oro kunu bo rights nwng khe phai khe maliya. Tabuk chwng puila no ma bujinai, hamjaknani swkang, jekunu jinis no hamjaknani swkang, jesa samung, jesa party, jesa phano khlai, hamjaknani swkang. Bini naharmung tamo, bini ideology tamo, bini samung tamo, bini processing bobo hai. Kaham khe bujina nangnai. Bujimani yagulo nwng jodi chajak khe, hamjakdi kok kwrwi. Je jaga nini Tiprasa dopha komornani samung bo nwng bahai khe hamjaknai. Ang kunu uansugwi maya. Ani bagwi siya da hwnai, naki kiriwi da, abo sitwtwi siya wng tongkha. Tam sanai. Chwng sio je CAA, CAB no BJP sorkar bill tubumani. Abo tamoni karon? Chwng abono kaham khe ma sinai. Aboni bagwi chwng ma sinai BJP party ni, national party ni ideology tamo. Abo bongni party ni, BJP party ni je ideology, abo Tiprasa rokni bagwi simi swnamjakya. Eba Tripura state ni uansuknani bagwi simi swnamjakya. Party ni ideology, party, national party ni ideology, ideology no. Abono chwng ma bujinai. BJP no sabo tisakha. BJP ni laibuma no sabo chwngsacha khai tisai tubu. Tei borokni ideology bo bahai. Chwng abono kaham khe ma si. RSS tini Hindu. Borokni RSS ni naharmung Hindu, Hindustan no, ebong Bharat no Hindu rashtra swnamna bagwi borokni RSS rokni ideology number one. Abo bujidi. Abo je sabai bo tongnai, nwng je jatpan thangni bongni ideology no borok compromise khlaiba. Borokni power tongkhe, borokni je khlainani abono khlainai. Nwng thwi da tong, thang da tong, abo bai. Bongni ideology, nini ideology ni baire samung tangwi manya. Tas tangya. Abo wngkha kaisa party ni process, kaisa party ni ideology, o ideology no tini choli. BJP no tini RSS rok se tisai khibo. RSS rokni ideology tamo? Hindu rashtra swnamnani, Hindu simi se bongni aro jaga manai. Hinkhe tabuk CAB no bill tubumani, jodi no jotoni bagwi no uansukha hwnkhe borok joto dormoni pekho hinyawi, tei nini ani hinyawi, borokni kunu ideology no romwi borok follow khaiya eba samung khlaiya hwnkhe, tini kaisa kok kaham khe uansukdi. CAB tubumani tini tangwi je Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, a tinta desh ni bagwi simi mung nana nangkha borok, number one. Number two, aro o sudu soita religion, soita dormoni kok simi sajago. A jaga o tangwi Muslim rokni kok hai sajakya. Aboni bagwino ang sao, India o, India je constitution je swnamjaknani, a jaga o dhormo niropekho. O India ha kha kunu kaisa dhormoni country ya. Omo wngkha constitution rights, je constitution je swijakmani. O jaga o India o joto dhormo no toni mannai, khlai mannai, jotoni no hak tongo. Omo wngkha constitution rights. Hinkhe tini BJP rok tangwi Hindu rashtra swnamna bagwi, Hindu desh simi swnamna bagwi borok policy khlai tong. Borokni samung tangwi chai tongwi tong. Obo nono ano saglak je prokaisa chwng hai khlainai hai hwnwi. But borokni samungo romdi tabuk nwng. Borok jodi si obo hai ya hwnkhe, tei kaisa hwnkhe, BJP rok vote borokni phaising supporter khlainani, borok kwbang khlainani, eba vote bank politics. Tabuk romdi Kaisa ideology hwnkhe borokni Hindu rastro swnamnani. Hindu ni rastro declare khainani. O naharmungo BJP rok hino. Tei kaisa hwnkhe borok abo khlainani swkang khomota to tongna nangnai. Salsa bai to khlaimanya, dirgo din tongna nangnai. Abono khlaina thang hwnkhe nwng tamo ma khlainai, saputa borok India o kwbangma supporters ma nanai. Hwnkhe tamo khlaina nangnai? Tabuk romdi jodi se India o Muslim rokno jodi se nagorikta rikha hwnkhe, Muslim rok borokno nagorikta o India ni, India baireni je phai tongnai Muslim rok eba illegal babe je raida chayatwi phai tongnai rokno jodi nagorik rikha hwnkhe, haiphano Muslim rok BJP no support khlai glak. Tamoni khe bongni ideology sio. Muslim rok bo kun dino borok Hindu rokno support khlai glak. Khub khlaiya. Bongni Quran o swijak kwrwi. Tei Muslim rok bo obo hai je borokni Quran o obo bo swijak tongo je jeswk mansa world wise borok raj khainani bagwi borokni target world wise, othocho sara biswa prithibi o sudu Allah no maninai, Allah simi se bebak joto se kotor. Abo hai bongni ideology bo. Aboni bagwi oro BJP, RSS no borok, BJP rok citizenship nagorikta ri phano, India ni citizenship khlai phano, BJP no kuni no vote khlaiya borok, kuni no support khlaiya. Tangwi